Late number 74. Ngalte in ngam sung siasak Pasian hotkhiat ding ngetna. Tang khatna. Pasian aw, bang hangin kote hong paikhia paisuak ding na hi hiam? Bang hangin nangma ngam sungah na tuute tungah heh na hi hiam? Tang nihna. Tanglai-a nang ngahsa nangma mihonte, nangma luah minam dinga na tatkhiatsate phawk in. Na tennasa Zion mual phawk in. Tang thumna. A sia densa munah hong kalsuan in. Biakinn sungah om nate khempeuh gal in susia khin ta. Tang lina. Na galte nangma mun siangtho laizangah awng uh a, amau lumte lim dingin suang uh hi. Tang ngana. Amaute pen tulak singpha, singphatna sunga pai-in heipi tawh sing a phuk bang uh hi. Tang gukna. Tua ahih ciangin biakinn na kizemte khempeuh sek hei le sekpite tawh sat kham uh hi. Tang sagihna. Amaute in nangma biakinn mei tawh hal uh a, nangmah hong kibiakna mun susia uh hi. Tang giatna. Amaute in a vekpi-in zomang khin ni kici uh a, ngam sung tengah om Pasian biakna inn khempeuh mei tawh hal uh hi. Tang kuana. Kote in ka mailam thu ding uh ka thei kei uh hi. Kamsang khat zong om nawn lo a, bangtan vei hi ding ci-a a thei kuamah ka om kei uh hi. Tang 10na. Pasian aw, galte in bangtan vei hong thusim loin om ding ahi hiam? Langpangte in nangma min hong simmawh den ding ahi hiam? Tang 11na. Bang hangin na khut dok kik a, na khut taklam na ang sungah koih na hi hiam? Tang 12na. Ahi zongin Pasian in tanglai peka kipan kumpi hi a, leitungah hotkhiatna a sem ka kumpi ahi hi. Tang 13na. Nangma vangliatna tawh tuipi na khenkham a, tuite tungah gulpite lutangte na satkham hi. Tang 14na. Nangmah in awle lutangte na sukham a, amah pen gamlak nganhingte nek dingin na pia hi. Tang 15na. Nangmah in ciktuite le tuite na phulsak a, guntui luangte na kangsak hi. Tang 16na. Sun in nangma a hi a, zan zong nangma a ahi hi. Nangmah in ni le kha na bawl hi. Tang 17na. Nangmah in leitung gamgi khempeuhte phalbi hun le khuakhal hunte na bawl khin hi. Tang 18na. Topa aw, galte in na hong thusim lohna le dawi bia mite in nangma min hong simmawhna thu uh phawk in. Tang 19na. A cimawh na mite, a ngal ngilote uh khut sungah nusia kei inla, bawlsiatna a thuak na mite mangngilh kei in. Tang 20na. Na thuciamna hong pi ngaihsut in, bang hang hiam cih leh leitung mun mialna khempeuh migawngtatte omna tawh kidim hi. Tang 21na. A kisikcip mite zahhuaisak kei inla, mizawngte le micimawhte nangma min kiphatsak in. Tang 22na. Pasian aw, tho inla, nangma thu ah hong pang in. Dawi bia mite in sun tawntungin nangmah hong thusim lohna phawk ta in. Tang 23na. Nangma ngalte kikona aw, nang hong langpangte gamlum semsemna mangngilh kei ta in. Late nambat 74, tang 1 pan 23. Pasian aw, bang hangin kote hong paikhia paisuak na hi hiam? Late ngelhpa in Pasian mawhsakna a tawntung ahi loh nading thu gen hi. Pasian lungduaina in mawhna sungah a zongsatna pen hong thuak tawntung lo ding a, mawhna a pawlpih mite tungah a tawpna hun ciangin dahna le siatnate hong tung ding hi ci-in hih thungetna in hong hilhkhol hi.